Souvent tard le soir, je réfléchis, remets ma vie en question. Mais au final, ça me donne que des gros points d'interrogation. Regarde les étoiles, rêveur, je peux y passer des heures. Mais dans mes pensées, je suis face à un énorme désert. J'admire les gens qui ont le sourire aux lèvres en permanence, ne voyant que le bon côté des choses, pensant à leurs vacances. Je l'ai déjà dit dans rythme et poésie, pourquoi répandre la haine alors qu'on a besoin de la paix? Pourquoi s'occupe-t-on des guerres alors que dans le monde entier, une pénurie de cœurs est en train de se développer? Ces mêmes cœurs qui redéfinissent une simple amitié en les levant au rang de fraternité. Bientôt fini tous ces stress, toute cette angoisse, car dans moins de 3 ans je pourrai hisser la voile, prendre le large tout seul ou à plusieurs, battre des ailes solo, faire cavalier seul. 18 ans de patience, Poitiers je te reverrai, mais dans l'instant présent c'est Nantes qui me fait rêver. Qu'est-ce que j'y ferai là-bas? Je ne sais pas, comme mon état actuel quand j'écris ça. Très souvent seul je peux délirer, partir dans des forêts ou être totalement déprimé. Remise en question perpétuelle, cette attitude m'attire pas mal de problèmes. Bon ouais, moi je vais y aller les gars, hein. Ah c'était cool, c'était cool. Bon allez, bonne nuit tout le monde, salut. Des écouteurs en permanence sur les oreilles, le monde se développe autour de toi, mais tout est pareil. Tu es enfin arrêté de te soucier des autres, parce que les autres, eux n'en ont rien à foutre des autres. Je sais, la chute est toujours douloureuse, surtout quand tu te rends compte que t'avances en veilleuse. On appelle ça le syndrome de l'arroseur arrosé. T'as voulu jouer au jeu, mais c'est lui qui a joué. Quand t'es tout seul, t'es déprimé, tu écris des textes, tu grattes du papier. Seul dans ton lit, tu attends un simple message, mais tu oublies que ce n'est pas comme ça que ça marche. Il faut te retenir, il faut me retenir. 3h30 du matin, y'a quelque chose qui ne va pas. Comme chaque putain de nuit dans ton histoire, la boule au ventre vient encore te voir. Tu penses à elle, mais elle te l'a dit. Tu marches tout le temps comme ça, c'est prévisible. Arrête d'y penser, tu vas pleurer. Au fond, tu le sais que c'est toi qui a déconné. T'as juste pris la confiance et elle t'a ramené à l'endroit de la piscine où tu as pied. Tu te dis qu'il faut arrêter d'y réfléchir vainement, car une fois de plus tu vas y passer nuit blanche.